Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dhurriyyatil kiram, ila hadrati jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya was siddiqin wa syuhada was salihin والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين العلماء العاملين المصنفين المخلصين المحدثين المفسرين وجميع الملائكة المقربين شيخ قادر الجيلاني وشيخ المكرم شيخ العشري حسب الله شيخ رمضي وتلون شيخ خازن المدي شيخ عبد القادر شيخ ناقل السادس عبد العالي شيخ تعالى شيخ شعر شيخ خازن المشاركة وفورهم وأصلنا وفورهم حافظ من توصل إليهم مشايخنا وشيخنا مجتمع هذا الكتاب. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. Bismillahirrahmanirrahim. Tambihun, ya, utawi fa'in. Oh, duduk tambihun enggak ya? Kurang mesak garis tok wingi. Ya. Wa in fukida, lamun disepekaken apa atartibu ngurut-ngurutaken, li annahu kronos tuhune tartib iku sunnatun sunnah, wal bidaru utawi age-age iku wajibun wajib, wa yunda bulan disunnahno apa takhirur rawatibi ngakhirno pira-pira salat sunnah kang ngiringi salat fardu, ngakhirno anil fawaiti saking pira-pira salat kang salat kang ilang durung dilakoni bi udhrin sebab udhur, wa yajibulan wajib apa takhiruha ngakhirno fawaid rawatib anil fawaiti saking pira-pira salat kang pot bi ghairi udhrin kelawan tanpa udhur. Ingat kemarin itu kan ada penjelasan bahwa ketika sholat yang tertinggal itu lebih dari satu, mungkin 1 hari atau 2 hari, berarti kan ada 10 waktu. Kalau 2 hari itu sunnah ya, wa yusannu tartibu, hukumnya sunnah ketika qadha itu urut ya, secara tertib, secara berurutan, zuhur dulu kemudian asar terus utang. Tertib itu hukumnya sunnah, tapi cepat-cepat untuk melunasi hutang itu hukumnya wajib. Tertib hukumnya sunnah saja. Artinya jangan sampai ditunda-tunda. Ini bahas masalah sholat loh ya, bahas masalah sholat. Nggak usah ditunda-tunda, nanti wis kapan ada kesempatan ya langsung aja, gak usah ngenteni longgari. Karena orang itu kalau dihitung mesti ada saja pekerjaannya. Aku sih repot. Jenengan yang golek, jenenge wong sing golek repot aja. Gak ana wong gak repot itu. Tengok-tengok tok iku lho. Ngerasa repot. Aku sik repot. Balik tengok-tengok tok. Apa repot? Ya tengok-tengok iku mah. Menikmati tengok-tengok iku dianggap repot.
Tidak ada alasan, secepatnya ya. Alal faur, cara kita bagaimana. Bahkan bagi orang yang punya hutang, coba ini hutang nang Allah kan kudu cepet disaur. Lah hutang nang menungso padha ae. Bahkan layul wajid yuhillu irdahu wa uqubatahu. Menunda-nunda membayar hutang itu yuhillu irdahu wa uqubatahu, oleh dirasani. Paham rek? Yuhillu irdahu, halal, kewirangane diomong halal. Dirasani. Asalnya ngerasan kan gak oleh ngerasan. Tapi lek ngrasani wong sing gak gelem nyaur, iku halal, gak dosa. Dadi kanca ngerti kabeh akhirnya. Itu bagian wa uqubatahu, bagian dari siksaan ngono. Jale gak gelem nyaur, padahal sudah punya kesempatan. Layul wajid, mus ono duwike gak disaurno. Anjene paling gampang iku utang. Sing angel iku nyaur. Mangkane golek utangan sing kira-kira gak usah nyaur. Apa ono? Dah selesai. Ini sunnah ya, mengakhirkan sholat sunnah rawatib yang kita dahulukan adalah sholat qodoknya, sholat fawaidnya. Manakala ya, hutang sholat fawaid tadi itu dengan adanya uzur, sakit macam-macam, berarti lebih baik hutang dibayar dulu, kemudian sholat sunnah rawatib. Beda lagi manakala sholat fawaidnya, sholat yang ditinggalkan itu tanpa uzur, itu wajib mendahulukan mengkodoknya daripada sholat rawatib. Ojo ngejar sunnah ternyata kewajibannya belum dilakukan. Paham arek? Contoh ini, kewajibannya bayar utang, ya kan? Ternyata utangnya gak dibayar, tapi ngekei panganan nang wong sing ngutangi, ngono. Paham, Ahmad? Itu kan hakul adami. Kalau orangnya terima ya wis gak apa-apa wis, krana disogok dhisik iku mang lho. Nek sogok kan gak apa-apa, nek sogrok sing gak enak. Itu kan hakul adami. Kalau orangnya mau ya ndak apa-apa, ngono kan. Karena minta maaf njaluk sepuro gak iso nyaur sikan, iku nggawa panganan nggo sembarangan kan mari sakno. Ambek nangis-nangis bisa. Cerita dari awal ngono. Dadi tuan rumah kate ngomong gak iso ngomong, soalnya ngomong terus. Iku ilmune sales. Ya kudu ngono jene. Wis tambihun utawi iki iku ana pengeling suci. Man utahi sapane wong iku mati sapa man wa alaihi lan iku wajib ing atase man sholatu fardhin utawi salat fardu. Lam tuqdha mongko ora disauri, mongko ora dikodok apa salat. Walam tufda lan ora ditebus utawa dibayarno fidyah apa anhu man. Wa fi qaulin iku tetep ing dalem pendapat annaha utawi setuhune salat iku tuf'alu ditindakaken napa salat anhu saking man. Auso paring wasiat sapa man biha kelawan salat amla utawa ora. Haka nyeritakno ing annaha tuf'alu anhu sapa al-Ubadi, Imam al-Ubadi ani Syafi'i li khabarin krana ana hadis fihi ing dalem tuf'alu anhu
Wa fa'ala lan nindakaken bihi kelawan qaul sapa as-Subki Imam as-Subki an ba'di aqaribi kacerita saking pira-pira kerabate Imam as-Subki. Wa yu'marulan perintah sapa Zusiban wong kang anduweni sifat bocah isih cilik dakaron dakarun kang lanang au unsan utawa wadon mumayyizun kang mumayyiz kang pinter mumayyiz bi ansara gambarane kelawan yento dadi sapa siban utawa mumayyiz iku yakulu mangan sapa siban wa yashrabu lan ngombe sapa siban wa yastanjilan istinja sapa siban wa hadduhu utawi batese mumayyiz ayyajibu tegese wajib apa terusan ala kullin ing atase saben-saben suwiji min abawaihi saking bapak ibune siban wa in ala sanajan sak pendukur sapa kullin min abawaihi summal wasi mongko nuli ing atase wong kang tampa maksiat wa ala malikir raqiqi lan ing atase wong kang anduweni budak ayyak mura apa ayyak mura yen to merintah sapa kullin ing siban biha kelawan salat ai salat tegese salat walau qodaan senajan qodha wa bi jami'i syurutiha dan kelawan sekabehane pira-pira syarat salat li sab'in krana umur 7 ai ba'da sab'in tegese ing dalem sause 7 minasinina saking pira-pira taun ai inda tamamiha tegese ing dalem nalikane sempurnane sab'in wa in mayyaza senajan pinter utawa mumayyiz sapa siban qablaha ing dalem sadurunge sab'in wayang bagilan sayukjo ma'asi ghatil amri sertane segot perintah apa atahdidu meden-medeni wa yudrobu lan wa yadribu lan mukul sapa kok yadribu rek gak yudrobu ta yudrobu ya wa yu'maru mumayyizun wa yudrobu lan dipukul sapa siban durban kelawan mukul temenan ghairu mubarrihin kang kelawan tanpa ngelarani wujuban kelawan wajib miman saking wong dzikira kang ditutur sapa man alaiha ing atase ninggal salat ai ala tarkiha tegese ing atase ninggal salat walau qodaan senajan qodha au tarka syartin taraka syarton apa syartin syarton ya itu kok syartin au taraka utawa ninggal sapa mayyiz syarton ing syarat min syurutiha saking pira-pira syarate salat bi asyrin karena umur 10 ay ba'da istikmaliha tegese ing dalem sause sempurnane asyrin lil hadis karena hadis as-sahih kang sahih rupane hadis muru as-sabiya bis sholati idza balagha sab'a sinin muru perintah sira kabeh as-sabiya ing bocah cilik bis sholati kelawan salat idza balagha nalika tumeka sapa as-sabi sab'a sinina ing 7 pira-pira taun wa idza balagha nalika tumeka sapa sabi asyra sinina ing 10 pira-pira taun fadribu mongko mukul sira kabeh ing sabi alaiha ing atase ninggal salat. Nah ini ada tambahan dari musannif tambihun. Ini berarti hal yang penting rek. Tadi kan membahas masalah kewajiban sholat kalau ditinggalkan tetap hutang dan dibayar hutang sholat itu mang hal-hal yang sunnah di nomor berikut diakhirkan sing wajib disikno
duwe utang sholat zuhur tapi zuhurnya dikarekno, sembahyang sunnah didhisikno, jangan. Wajibnya dulu. Sunnah itu manakala sholat yang ditinggal itu adalah karena uzur. Sunnah didahulukan, tapi wajib didahulukan kodoknya manakala tanpa uzur. Ini tambihun ya. Ada penjelasan tambahan yang penting dari musannif, man mata wa alaihi salatu fardin lam tuqda wa lam tufda anhu. Ada orang yang meninggal punya kewajiban sholat, maka tidak perlu dikodok, tidak perlu dikodok, no. Wa lam tufda anhu, tidak usah dibayarkan fidyah. Ini wa fi qaulin, nah ini lebih luas mana. Dalam satu pendapat annaha tuf'alu anhu awsabiha amla. Nah, ini Imam Ubadi menceritakan bahwa ketika ada orang yang mati punya tanggungan sholat, yo kerjano. Hasil kerjano sapa? Ya ahli warisnya mengerjakan. Ketika sakit dia tidak sholat, padahal ingat sakit itu masih wajib sholat. Ternyata dia tidak sholat sampai meninggalnya. Bagaimana semacam itu? Dilakoni, dibayar, apa istilahnya, dikodokno. Tapi pendapat yang paling kuat itu adalah tidak perlu dikodok. Cocok iki ambek wali waris. Ya wis Pak, hukumnya gak usah. Ya, menurut ya. Kalaupun diwajibkan ahli waris iki dinyang dhisik, wis sampean ae sing tuwa ngono, kena cacane, sampean sing tuwa. Bayaran salate bapak iku. Wis sampean sing entekake entek-entek duwe bapak ngono bayaran. Rebutan minggir maksudnya, mundur. Nah ini tidak perlu, lam tuqda wa lam tufda, tidak usah dikodok, tidak usah dibayarkan fidyah pengganti dari puasanya. Tapi ada pendapat qaulin tadi ya. Dan ternyata pendapat ini juga diikuti oleh Imam Subki. Dari siapa? Ya pakai Imam Syafi'i ya padha ae, sama-sama madzhab Syafi'inya. Sama-sama madzhab Syafi'inya. Iku berbeda pendapat. Bahkan kalau di dalam kitab kalian itu ada keterangan banyak ulama yang berpendapat yang kedua ini mengikuti qaul yang tadi itu. Dan itu sebetulnya kalau dikaitkan dengan pendapatnya Imam Syafi'i ya, lam tuqda wa lam tufda anhu, itu adalah qaul qadimnya Imam Syafi'i. Paham ya? Qaul qadimnya Imam Syafi'i. Wis. Di keterangannya mau. Sementara ini pendapat yang berikutnya itu boleh dibayarkan fidyah. Boleh dibayarkan fidyah oleh. Ketika kalian jadi ahli waris mesti enak sing endi. Wis jarno wis gak apa-apa, gak wajib kok. Ngono kan? Tapi biasanya ahli waris itu sakno kan, lebih berhati-hati. Wis ayo dikodok ae, iki bapak iki loro-loro minggu, sing sampeyan seminggu, aku seminggu lho. Iku anake loro. Ojo dikodok kok, salatku dhewe ya waras-warasen. Kan? Iku jarene adike. Ya apa enake? Bayarno fidyah. Likulli yaumin muddun, sama dengan puasa itu. Itu satu hari. Lek sholat bukan satu harinya, satu waktunya itu. Zuhurnya 1 mud, asarnya 1 mud, 5
kali berarti 5 mod. Ya kan? Paham Rek? Gitu. Terus ngono ae. Iku gampang, iku paling gampang. Orang itu kalau punya uang mesti milih sing bayar fidyah. Wong salatku dhewe ya wis arah-arahan. Kadang telat. Lho ngono. Akhirnya ambil fidyahnya. Bagi mereka yang uangnya sangat dibutuhkan untuk keperluan yang lebih penting, lalu apa nih ngetono duit? Tak sembarangan, aku ya oleh ganjaran, bapakku ya oleh ganjaran. Loh, itu dalil. Dia yang sholat dapat pahala, dikirimkan, kan? Dapat pahala juga. Sehingga ulama-ulama tasawuf itu kan menyarankan sholatul unsi lil maqabir. Sholat yang menyenangkan orang-orang yang sudah meninggal, itu ada sholatnya. Tapi lesannya golek nang hadis gak ketemu. Intinya sholat itu apa sih? Intinya doa, berarti mendoakan. Tapi dirupakan dalam bentuk sholat itu mah. Sholatul unsi lil maqabir. Ini ulama-ulama toreko, tasawuf itu melakukan itu. Sholat subutul iman, semacam itu. Intinya kan mendekatkan diri kepada Allah. Ketika anak umur 7 tahun, ya, sudah kita bahas selesai itu ya. Ketika anak umur 7 tahun itu hendaknya diperintahkan sholat, diajarkan. Lek diajarin nang omah susah, sing gampang yo dijake nang mushola, diajak ke masjid, dia akan tahu sendiri orang itu sholat bagaimana. Kalau kita mengajari anak sholat aja gak erek deh, enggak mau, senangnya dolen soalnya. Yang ada dalam pikirannya itu main-main dolen, gak kira gelem diajak saja ke masjid, sehingga enggak usah dikon ayo, dia akan ikut berdiri di situ, dia akan meniru apa yang dilakukan oleh orang lain. Ngadeg melok ngadeg, rukuk melok rukuk, sujud melok sujud. Kadang kepegel mari ngadeg langsung sujud. Mari sujud ngadeg, ya wis biarkan. Dia akan lama-lama tahu sendiri, dikenal nang niku. Nah, dikenalkan, diperintahkan. Tapi kalau sudah umur 7 tahun, misalnya sudah mengerti misalnya. Umur 7 tahun kan kelas 1 SD. Nah, dia bisa nulis misalnya, kan sudah bisa mandiri. Makanya diperintahkan. Nah, sebelum umur 7 tahun, nah itu diajarkan, diajak. Memang apa yang dilakukan orang tua ya pasti akan dilihat oleh anak. Lek wong tuane gak tahu sholat, ya gak kira sholat anaknya. Kecuali anaknya diikutkan nang TPQ. Nah, dia akan ikut temannya kan, melok gurune ya semacam itu. Dia masih belum mikir si cilik itu. Ki omah gak sing sembayang, durung mikir ngono kan. Belum. Tapi kan sudah tertanam dalam pikirannya, ada ibadah semacam itu. Pokoknya ono perbuatan, ono istilahnya ya, kebiasaan yang semacam itu, sholat, baca Quran, baca Fatihah ya semacam itu. Itu penting. Ketika umur 10 tahun, ketika umur 10 tahun, maka dia lebih keras lagi. Tidak mau sholat, maka fadrib, dipukul, tapi yang ghairu mubarrih, yang tidak menyakitkan, apa-apa dicewir atau apa, macam itu. Menunjukkan bahwa itu penting sholat itu, tidak boleh ditinggal. Wes, kasaumin koyok poso atau kokang kuat sopo sobi ing saum. Fa innahu mongko setuhune sobi kuyuk maru diperintah sapa sobi bihi. Ngene, fa innahu mongko setuhune kelakuan iku yuk maru diperintah sapa bihi sobi li sab'in krana umur 7 tahun. Wa yudrabu lan dipukul sapa sobi alaihi ing atase ninggal saum.
Sik tak baleni maneh rek ya. Kasaumin ataqahu fa innahu yu'maru bihi. Oh, bihi berarti nang saum rek bihi ini ya. Tadi kan sholat, sekarang bahas puasa. Fa berarti sing bener sing pertama ya. Fa innahu mongko sene sobi iku yu'maru diperintah sapa sobi bi kelawan saum di sab'in krana umur 7. Wa yutra bulan dipukul sapa sobi alaihi ing atase ninggal saum di asrin krono umur 10 kasolati koyok sholat. Puasa pun juga demikian diajarkan kepada anak kita umur 7 berarti kelas 1 itu diajarkan puasa, sehingga biasa bagi kita lingkungan kita ono poso beduk ya dulu kan begitu diajarkan. Nah puasa zuhur maka dia sahur ikut sahur, tapi awal-awal karena dia tidak bangun waktu sahur terlalu malam, bangun tidurnya jam 5, bangun tidur jam 6, itu dianggap sahur aja misalnya. Ayo nak sahur nak, dia tidak tahu jam nggak pakai apa dia sahur nak gitu, akan pagi sarapan padahal ya. Setelah itu tidak boleh makan, nanti zuhur, kemudian buka puasa. Setelah buka puasa nanti tidak boleh makan lagi sampai maghrib, baru buka puasa yang kedua, transite itu rumah. Itu kan mengajarkan pada anak-anak apa poin pentingnya, bahwa ketika puasa tidak boleh makan. Loh. Berarti ketika pagi setelah dianggapnya sahur tadi itu sampai zuhur dia tidak makan apa-apa, itu penting, pelajaran penting. Bahwa puasa itu menahan itu, al-imsak itu, al-iftar yang dipahami itunya. Zuhur kemudian jika berbuka, jangan begini, wis makan siang nak, salah, ngajari poso kok ketika zuhur makan siang. Bukan. Ayo buka puasa nak. Ketika ditanya, loh bapak kok boten buka? Lah cilik zuhur, nah wis gede kok maghrib ngono ya, gampang saja begitu saja. Nanti setelah buka puasa waktu zuhur disuruh puasa lagi, itu yang poin pentingnya di sana. Oh lek puasa itu gak oleh mangan. Oh dalam pikirannya oleh mangannya ketika waktu berbuka ya wis itu yang penting. Jangan begini, ana wong gak tau poso sampai balik, sampai duwe anak. Wis. Kadang diajarkan, ayo puasa dulu dhisik. Apa ngono? Ayo. Lah kalau anak kecil ya maklum lah, wis gede umur duwe anak siji, gak tau poso soalnya. Lingkungannya yang mendidik itu. Sehingga bagaimana? Karena kalau dia ndak kuat, ya jenenge wong rek ono gak kuat, gak mangan. Silakan zuhur, wis ngono. Lah ya apa maneh kan perlu pelajaran mana dari awal. Nah daripada ndak sama sekali. Kan begitu. Seperti sholat, kan delok sholat. Wis pokoknya niat sholat zuhur, Fatihah gak apal, ya sudah ndak apa-apa, pokoknya sholat mengikuti imamnya. Paham ya? Tapi wajib belajar. Gitu kan? Nah ketika kau sampean sholat kudu apal mengikuti, gak sah sholat sampean, ya gak sholat wonge. Paham ya? Maka perlu tahapan itu perlu. Sama dengan syariat itu diturunkan oleh Allah juga bertahap kabeh. Ndak langsung wajib khamr itu haram, ndak kan? Gitu kan? Bahwa khamr itu ada manfaatnya, ada bahayanya. Kan gitu kan? Tapi bahayanya lebih besar daripada manfaatnya, kan? Dan seterusnya. Kalau ngono jangan dekat-dekat, jangan mabuk ketika mau sholat. Wa antum sukara, kan begitu kan? La taqrabus sholata wa antum sukara. Berarti lega dekat sholat. Kalau tidak dekat sholat boleh mabuk. Awalnya kan ngono. Oh, iki waktune isuk ayo mabuk apa-apa. Engko lek zuhur gak oleh sekali. Ya ngono kan? Itu awalnya begitu. Lama-lama sang imam ini kok sik ngelendur ae, soalnya mari mabuk iku mang imame.
Berarti maca al-kafirun gak mari-mari. La abudu ma tak budu, la abudu ma tak budu. Wala abud gak mari-mari. Ya. Akhirnya dengan seiring perkembangan kuatnya iman sahabat ketika itu, akhirnya turun innamal khamru wal maisiru wal ansar dan seterusnya rijsun min amali syaiton fajtanibu, kan itu wis kuat. Dah. Lima. Wa hikmatu dzalika, utawi hikmah mengkono-mengkono merentah, yuk maru mang perintah. Iku at-tamrinu latihan, belajar, latihan alal ibadah ing atase ibadah liya ta'awwada supaya biasakno sapa sobi ha ing ibadah falayat rukulan mongko ora ninggal sapa sobi ha ing ibadah wa bahasalan bahas sapa al-Adzra'i Imam Adzra'i fi kinnin ing dalem kaula sohirin kang cilik natoko kang ngucapno sapa kafir bisyahadata ini kelawan syahadat loro annahu bahas annahu ing sak temene kindin sohir iku yukmaru diperintah sapa kindin sohir hudban kelawan sunnah bisolati kelawan sholat wa saumilan poso yuhassu di anjurno digegerei apa alaihima dianjurna sapa kinin alaihima ing atase salat wasau min ghairi dzarbin saking tanpa mukul liya lafa supaya demen sapa kinin al khaira ing kebagusan ba'da bulughi ing dalem sakuse baleke kinin wa in aba senajan nyegah apa al-qiyasu qiyase dari kae mengkono-mengkono perintah salat lan poso intaha wis tutup apa dawuh Imam Adzra'i wala yantahilan ora katok apa wujubu mawajibi barang marro kang wis kliwat apa ma'alaman ing atase wong marro kang wis kliwat apa sapa man illa bibuluhi kejaba kelawan balage man rosyidan hale pinter wa ujratu dzalik taklimihi utawi bayarane ongkose mulangi sobi yang menarik dzalika ing mengkono-mengkono salat lan poso kal Qur'ani kaya belajar Quran wal adabi lan tata krama iku fi malihi tetep ing dalem bondone sobi thumma ala abihi mongko ing atase bapakne sobi thumma ala ummihi mongko ing atase ibuke sobi tambihun utawi iki ana pengiling suci dakaro putus sapa as-sam'ani wa as-sam'ani fi zaujatin ing dalem nerangno bojo wadon saudaratin kang cilik dzati abawaini kang anduweni bapak ibu nutur anna wujubama ing sak temene wajib bareng maro kang wis kliwat apa ma iku alaihima tetep ing atase abawaini fazauji mongko wajib ing atase bojo lanange wa qadiyatu utawi penatrapane wajib iku wujubu darbiha wajibe mukul zauja wa bilan kelawan wujubu darbiha walau fil kabirati senajan ing dalem bojo kang wis gedhe sorohan jelasna sapa Jamal Islam Imam Jamal Islam Al-Bazari qala dawu sapa syekhuna guru kita wa huwa utawi ma iku zahirun jelas illam yakhsha lamun ora kuwatir sapa zauj ora kuwatir nusyuzan ing purike bojone wa atlaqalan mutlaqaken sapa Az-Zarkashi Imam Az-Zarkashi an-Nudba ing sunnah mukul
Ini deh. Ini bagi orang yang menikahi anak yang belum balik, durung balik, berarti rabi, bojone durung balik. Ya sik lulusan SD, SD sudah balik ya banyak ya. Ada yang sudah balik, ada yang belum lulus SD, ada yang kelas 6 itu sudah haid yang perempuan, ada yang kelas 5, ada yang dorong baru kelas MTS, SMP baru haid, macam-macam lihat kondisi anak itu. Ini kelas 5, kelas 4 dinikahkan sama orang tuanya. Rabi ambek sapa ambek kancane. Tak dulinan ngono lha ya apa. Atau rabi dengan orang yang sudah dewasa. Nah, ini yang dibahas iki, ya. Ambek wong wisan, wong sing pinter, sing ngerti. Ya kok rabi ambek arek cilik. Ya apa perintahnya ini? Terkait perintah kewajiban sholat, kewajiban puasa, itu masih kewajiban orang tuanya kalau masih ada. Paham, Bre? Kewajiban siapa? Orang tuanya, karena dia belum balik. Tapi kalau sudah balik, kewajiban suaminya untuk mengingatkan. Urutan yang kedua setelah orang tua wajib mengingatkan. Urutan yang kedua adalah suaminya. Kalau orang tuanya itu tidak mengingatkan, maka suaminya yang wajib mengingatkan. Kalau orang tuanya sudah mengingatkan, sudah gugurlah kewajiban suami untuk mengingatkan, karena tanggung jawab orang tua. Beda lagi kalau istrinya itu sudah balik, wis gede, rata-rata kan begitu menikah itu. Nah, umur, maka kewajibannya adalah kewajiban suami. Sudah diberikan haknya kepada suami, kepada menantunya. Karena ini gak biasa ini. Cilik-cilik wis rabi. Berarti umur 5 tahun wis dirabeni kok ya lek wis sakmene. Maksudnya apa itu semacam perjanjian kok wis gede dirabeni. Ngono. Iku zaman biyen. Zaman saiki wis gak iso golek-golek dhewe. Kari titik wa awwalu wajibun utawi kawitane perkara kang wajib hatta al amri sehingga ngatasi perintah bisolati kelawan salat kama koyo barang kalu kang dawuh sapa ulama alal abai ing ngatasi pira-pira bapak summa alaman mengko ing ngatasi wong maro kang wis kliwat sapa man iku ta'limu mulangi mumayyiz ail mumaziz tegese mumayyiz. Mulangi apa anna nabiyana ing saten nabi kita Muhammad dan rupan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bu'isa diutus sapa kanjeng Nabi bi Makkah kelawan negara Mekah. Wa wulidalan dilairaken sapa kanjeng Nabi biha kelawan Mekah. Wa dufina lan di syariaken sapa kanjeng Nabi bil Madinati kelawan Madinah. Wa matalan wafat sapa kanjeng Nabi biha kelawan Madinah. Nah, ini setelah sholat, puasa, rukun-rukun Islam semua itu diajarkan pada anak, baru kemudian juga diajarkan kepada anak itu adalah apa? Cinta nabinya. Adibu auladakum bisalasi khisolin. Ajarkan pada anakmu 3 perkara. Hubbi nabiyikum wa ahli baitihi wa qiraatil Quran. 3 kan? Hubbi nabiyikum wa ahli baitihi wa qiraatil Quran. 3 ini. Sehingga dalam kitab jelas berarti critakno kanjeng Nabi ku rasul bahwa lahirnya di Mekah, wafatnya di Madinah. Cero. Tidak hanya mainan game to anak sing ngerti. Berarti Nabi ku gak ero, jangan sampai begitu. Kudu ero. Sudah diajarkan kepada anaknya supaya cinta nabinya. Kayak cinta nabinya jadi idola. Jadi idola akhirnya dia akan semangat untuk membaca sejarah Nabi. Oh, Nabi ku ngene, Nabi ku. Bukan diajak ndelok sinetron. Apa sinetron sing lagi ngetren saiki? Oh, ikatan batin. Ikatan cinta. Ya Allah.
cek gak ndelok sinetron, diajarkan cinta kepada nabinya ya. Wallahu alam. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Subhanallah wa bihamdika, asyhadu an